Hello bhei lok, bekkunore juju ar kuno video. Te ecche ei video bo tomatte ekko dol video do jar. Te ecche mui tomaidu ar ekko dol Chakma hospana gan luni lungongi. Te ei ganno nangan olode Dol Adamor Dolbi. Te jei sale ganno ekkena guri suni seyoi. Aja gorong tomar ei ganno clip-an dinei ganno bojoman dol lakke parapang, mottuno onek gom lakke ganno. Te ei ganno siban mone ole link-an description-ot pei jebagoi, hamakkai check out gocchogoi. Te sei loge loge tara channel-o hamakkai bolabol di icchogoi. Te ei ganno Instagram-ot o upload gora oye. Te ei ganno loi tumi dol dol reel banei pariba. Ei ganno nangan liginei tumi juni Instagram-ot search gorogoi hamakkai pei jebagoi. Te jei sale ganno honna honna obinoy gocchon seyoi. Te ei gannot obinoy gotte digibonge ole Bihit ar Krishanti Chakmare. Te ei gannor singer elode ole Subroto Chakma, te ganno likkide ole Jontu Chakma. Te se bade bade ei gannor gorode balukko sahajjo gocchon, tara nangani no hom. Te sobseye mul credit olode Bihit Chakma, te balokkani sahajjo gocche ganno nigilade somoi. Gannor music reaction di, se bade aro gannot bass di, te se bade aro casting o gocche. Te bhei lok, ecche ei video bo jara jara last song siyo bekkunore osongkho dhonnobad. Te video bo nuo ele mele hamakkai channel lo subscribe guri raginei video bo like guri dijiyo. Dega obong arekko nuo video-t.